Ҫил-тӑман Красноармейски районӗнчи физкультурниксене чӑрмантармарӗ. 150 ытла ҫын Григорьевсен тӑххӑрмӗш йӗлтӗр йӗрне хутшӑнчӗ. Юр пӗрчисем таҫта тухрӗҫ пулин те ӑмӑртӑва тухнисен палӑртнӑ тӗллеврен пӑрӑнас шухӑш пулмарӗ. Ҫакӑн пек уявсенче эпир хамӑр ҫемьепе, ачасемпе, туссемпе, тӑвансемпе пухӑнса хамӑра хамӑр сывлӑхшӑн уяв тӑватпӑр. Кунта эпир шкула ҫӳренӗ, кунта вӗреннӗ, ҫавӑнпа та ман кунти атьсене кӑтартас килет. Куратӑр атьсем, пирӗн пата килнӗ хӑнасем мӗнле лайӑх чупаҫҫӗ. Вот Тутартан килнӗ, Марийскинчен килеҫҫӗ. Мӗнле лайӑх чупаҫҫӗ. Вӗренӗр вӗсенчен курса, пӗр-пӗринчен курса, пӗр-пӗринчен вӗренсе. Чӑн малтан наградӑсене ҫемье командисем хушшинче пайларӗҫ. Красноармейски районӗнчи Энӗшкассинчи Кусковсемпе Ҫӗнӗ Шупашкарти Васильевсем пӗрремӗш вырӑншӑн кӗрешрӗҫ. Ҫивӗч тупӑшура Кусковсем ҫӗнтерчӗҫ. Ҫемье пуҫӗ хастартарах пулчӗ. Галина Сушко вара ВИП-чупӑва хутшӑнчӗ. Эпӗ район больницин тӗп врачӗ пулнӑ май ман кунта тухмаллаччӗ. Шел пулин те, паян эп хӗрарӑмсем хушшинче пӗччен кӑна. Ачисемпе шутсӑр интереслӗ пулчӗ ӑмӑртма. Ҫак кун 21 номинацире наградӑсем валеҫрӗҫ. Ятарлӑ парне илес тесен вара финиша кӑна ҫитмелле пулчӗ. Ҫапла майпа 76-ри Константин Шачкинпа ултӑ ҫулти Александр Григорьев пӗр картлашка ҫинче тӑма пултарчӗҫ. Вӗсем хӑйсен номинацийӗнче чи маттуррисем пулчӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Надежда Александрова.